Yén maan macanda ngajak parengan tongkodan liang keneh. Sing nenga-nenga rasa keneh ya kal ngaturang ayah. Sakéwala kéné. Inget kén ngelah timpal liu, bajang-bajang, truna-truna, makejang demen matimpal ngajak ia. Dibi balik ka puri, gonggék ka jaba ya, kéto. Wéh, ada apa né di jaba? Wéh, jagi wénten drama gong, Cipta Parimana Gianyar. Ngiring nah sareng-sareng makali yasan panggung. Tapi yang demen, yang paling demen ngayas panggung. Di subané kadi banjar. Pidan yang man juara satu ngayah janur kuning, angkala man juara satu potong janurnya cara ia. Majalan, bo. Magelut ngajak timpalé yang kéngkén kadén unu to. Mara gelut timpalé ngaku awakné genit. Ngudiang genit tiang. Ah, nyi mula jelema kerék kok kéto. Kok kéto limané gisi. Mara gisi limané ja besah limané. Ada nang ngajak panak cenik, ada mo, maglong panak mo, mo, makétan ja kekeh panakné. Becuat tanahné nyemak arit lagi gorok kebong. Aduh, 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 aduh. Aget ngidang raos pintat-pintut. Yén sing kéto dong sing mati di tempat pas. Kéngkén karo kéto. Anangin nang liak. Sinah ba turun darah liak bedé-bedé. Menija ilang kuliah kéto. Ngenah-ngenah kolon. Nyi! Nyi ngajak ayu nutur to nyén. Cara anak buduh, cara anak tampias déwék ayuné. Né mirib ayu suba engsap kapining tutur aji. Sing dadi wéra né, kadén kéto aji. Napi madan wéra? Sing dadi ayu nutur marep kapining anak lén, paundukan ajiné, paundukan ayuné nyén yo. Kanti ten tiang kal ngorta kén masyarakat, nak ampun dibuktikan nyata-nyata. Ibi das tiang mati di tempat, Ji. Kéngkén. Malali ke banjar ngajak timpalé mara gelut boongné genit. Mara gisi limané besek. Mara ketarang panan aja kekeh. Mene kéto-kéto bén kelortang tiang. Dé sebet tiang, Ji. Niki wau masyarakat jadi korban. Bén mani puan aja tiang malali kén tunang tiang daseng. Nuju nang Ji bucu yén di suwungé ngoyong. Ahai hi. Ahai hi. Ahai hi. Bisa suklet yang hidup-hidup. Eng. Yén kéné paundukan ayuné karesepan aji. Né mirib pepelajahané katiba marep kapining déwék ayuné, tan prasida resepang ayu nyén yo. Pepelajahan sané cén, Ji? Né pepelajahan Siwa Ganduné né. Yén parindikan Siwa Gandu yukti tan kemana antuk titiang. Ika yén mawinan nangkala ten nyak manian bayun tiang, Ji. Nah. Mangkin punapi mangkin? Nah. Élah ban aji lakar ngitungan paundukan ayuné. Cara atur ayuné busan marep kapining déwék ajiné. Ayu ngorang ngelah tunangan. Nyén tunangan ayuné? Tapi tunangan nak ngorang yén ngelah. Né koné ngelah tunangan. Kok kéno nak ngalih tunangan pada liak kok kéno. Maro juang gue amban ané. Aji, sekan-sekan saling ke tunangan, malali, dan ada bani mai. Yo. Kuda nyet ayuné lakar ngalih anak muani? Kuda? Lelima, 10 nyet ayuné. Élah pun aji lakar ngalih angin. 5 ke 10? 15. Aduh. Bisa keles bangkiang. Nang ngudiang leseng bangkiang? Bos ajak molas seludeh bangkiang. Aji ping ratu aukut konen karuan ngaji-ngaji dok. Cek oyong dong kaya kan? Apa ya? Ada aja ajong-ajong kan aji. Ning. Apa mahawinan déwék ajiné di tamangan jani? Ada lakar tutur ngaji marep kapining déwék ayuné. Nggih, Dik, napi? Jani galah dané melah lakar entasin Ayu. Ayu lakar utus aji kemu ka Gunung Megawangi né. Mendaki? Nang ngudiang mendaki? Wah, né tua sing nawang bedag né. Adi ten nawang mangkin libur panjang. Pemilu maan libur. Sut kéné ujian maan libur. Muda-mudi pelajar né maan libur tuh ngaé boya acara mendaki, camping, kemah, udiang ja kita né. Men tiang apa alih tiang ke gunung dong jong mendaki. Eh? Ditu ada Sang Nata Ratu ri sedek nangun kerti, nangun tapa semadi adané né. Ratu saking napi? Uli di jagat Pasir Putih, pang tawang Ayu. Menapi hubungan niki? Jani uli kéngkén ban Ayu ngingkinang winaya. Pang prasida sanogah linggih Ida Dwagung uli di jagat Pasir Putih. Disampuné mogah? Do Ayu ngelah galah ditu jadi. Ah, mangkin dumun ji. Pangkan kaceluag tiangé né. Ratu Pasir Putih nika nak truna napi nak tua? Nih, da ngenehang anak nu truna, da ngenehang anak suba tua nih. Yé, adi tan keneh, tiang bajang. Nggih, yén di truna, ya kat tiang meneh ditu di gunung. Tepuk tasengnané matapa to. Mara sapa ngedang. Nyam, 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 nyam. Sing misi gigi. Uluh tiang langsung ditu. Nyet ajiné tawang Ayu. Pang prasida san aji nguasa-nguasi dué jagat Pasir Putih. Malarapan ban déwék Ayu dah, Yu. Oh, kemana tuh tiang? Mohon sapuniki. Tiang mangkin jagi mendaki gunung mrika. Yén mrika tiang kaposan saking angin aji kalaci tiang nyén bungut lo nyén nggih. Aji lakar ngedut uri pajalan Ayu. Ajak parekan Ayuné. Ajak tiang. Dadap ajak ke dogler. Tiang mau taki-taki. Jalan. Mirip né madan Gunung Megawangi. Lén caya miwah kesiep. Ratu Sang Hyang Hyanging Parwata. Lugrayang titiang pacang mamedek irikine padan paduka. Mangda prasida titiang polih pawisik. Bénjangan prasida titiang nyidayang mawali mapupul sareng titiang madué pianak. Kuat kencang alin-alin. Sebatak, sebatak gua, sebatak gua, lo sing ada nang apa? Sami buat sampun kantos. Perintah gampang kéngkénan. Niki bakat iring bisa mati majalan nika. Men budi melipatang menapa kadung jo. Nggih. Kéngkénan. Nggih. Alin-alin. Pasti bener Ratu Pasir Putih né. Nggih. Aduh. Malah kadén cang tua dah. Aduh. Hidungnya mancung ya. Nang udah ada aneh. Hidung yang makeledan. Ah. Dados menang. Hidungnya mancung, hidungnya makeledan. Né madan nak matapa ci sing nawang. Oh, nak matapa kadén ci batu to. Kéngkéné jani né. Yén biasané jani ngorta sing gitu. Asal ada nak matapa kéné dedari tedun di swarga kal ngodo mara nyak bangun. Jani kéngkéné né. Ci dadi dedari nah. Ah, Ci dadi dedari napi? Napi meluteh. Dedari, dedari jekuda dia. Nah, mangkin sampun napi? Oh, encang dadi dedari kéné. Angguang dedari blentek. Nggih, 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 Cokor Déwa dados dedari. Coba cang dadi dedari. Mangkin ninggal dedari, nah. Mula kéné dedari. Awak dedari nampuang angin. Oh, nampuang angin barat, angin barat. Belum mampu. Dedari kalah. Woi. Aduh. Aé. Ngajak. Biar dadi dedari, dadi apung-apung. Sombong kan? Amun pada ngebak junguné sing masih bangun-bangun. Dadi dedari, bocah bangun dadi apa makané? Ada makané, piye? Dadi dedari, nangis dadi dedari. Nah, jani patawa nah. Sapunapi? Dadi dedari sing nyak bangun. Jani cakal dadi anoman asli. Wéh. Oke, es, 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 karo bangun. Nggih, tawa jani nah.